Diretora Diresaun Rejionál Saúde, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Merita Marques Lafo, fó sai katak, hahú husi Janeiru to'o Fevereiru ne'e, Hospital Referál Oekusi rejista kazu dengue hamutuk na'in 16, maioria iha suku Costa no suku Cunha, sub-rejiaun Pante Makasar. Tanba ne'e dirijente saúde ne'e apela ba komunidade sira atu tau atensaun liuhusi preventiva hodi hamoos ambiente no evita bee nalihun iha uma oin, no koopera ho servisu saúde rejionál iha atividade fumigasaun iha fatin sira ne'ebé konsidera risku ba kazu dengue. Ba kazu dengue, agora daudaun iha Oekusi, ita iha 16 kazu ne'ebé mak pozitivu. Agora iha 16 kazu ne'e, maioria ne'e iha suku Costa nian. I ida mós iha Cunha, ne'ebé mak na'in tolu. Iha agora ita agradese tanba iha Boknana, Pasabe ho Oesilo, ne'e sira seidauk iha kazu. Kazu ne'e só iha ita iha ne'e de'it. Ita espera katak komunidade hotu-hotu tenke ser toma atensaun, foti medidas preventivas, hanesan hamoos fatin sira iha ambiente ne'e tenke ser moos, bee nalihun sira-ne'e tenke ser evita para be iha. No medidas ne'ebé mak ami foti, agora daudaun saúde rejionál, ami medidas ne'ebé mak ami foti mak halo fumigasaun no tratamentu, abatizasaun ba bee sira ne'ebé maka iha kada fatin ne'ebé mak afetadu. Agora daudaun ita halo tiha ona fumigasaun ba área ne'ebé mak afetadu, iha Oetulu, Palaban no Numbei no balun tan Sikluli. Entaun, ida-ne'e ita halo tiha ona, maibé ami husu ba komunidade, tanba dala barak ami-nia problema maka komunidade balu lakohi simu ida fumigasaun. Entaun ami husu ba komunidade hotu-hotu para bele partisipa, kolabora. Kolabora hodi toma medidas preventivas ne'ebé mak iha. Adérita Elsa Maria, husi bairru Masin, suku Costa, nu'udar inan husi pasiente moras dengue haktuir, kronolojia mosu dengue hahú husi isin-mana sai maka'as, hodi rezulta nia oan lakon vontade hodi konsumu ai-han, nune'e nia deside hodi hakbesik ba fasilidade atu hetan tratamentu ho seguru. Nia moras primeiru, nia bá eskola, eskola iha eskola kafe. Nia bá eskola, akontese ho nia iha eskola. Tuku 2 ha'u buka nia iha eskola, ha'u hodi nia mai iha uma, mai iha uma, depois ha'u fó ai-moruk. Fó ai-moruk, mas la pasa, entaun, kinta ne'e, ha'u mai fali ospitál, hodi hasai raan, hasai raan hotu, mak nia rezultadu be hetan dengue, hetan dengue, mak sira haruka ami be to'o iha ospitál. Isin-manas mesak. Nia me'ar la iha, só isin-manas de'it. Nia isin-manas la de'it. Ami halai hodi mai ospitál de'it. Agora ai-moruk? Ai-moruk, Ne'ebé? Di'ak uitoan. Nia di'ak uitoan ona. Sei atu han, seidauk han, han, seidauk.